Khazani takukte bhuksong. Haktor ganangei ne duriao. Kaisa kok belai kheno awayong jak tongo. Abongkha Cockroach Janata Party. Cockroach boroni phai. Abo hakorni phayo. Manamni phayo. Besaro borok tongo. Thiko mai kheno political system rok, corruption rok, selfish rok, kok simi kotor sanai rok. System no hakor sanamai paikha. Mana khlaikya manam likha. Borni sak simi kaham naikha. Tei baskangni thinang sikla rok nokhe manago khiklaikha. Borni system jenji no manago khiklaikha. Manam likha. Borni thinang bai thingkha. Tabuk borni thinang tei nukhorliya borok thingjakha system bai belai kheno khajakha. A system bai khajagya oi tongnani bagui borni kok masaya ongmani totra sebai toni mani arni yakni yogi phaina bagui buskango singsasa ongna bagui borok kaisa lama naitu laikha kaisa platform man laikha abongkha CGP Cockroach Janata Party aw obornang tini tamni sana nangkha male oborok belai kheno nango obono tui wansukna nangphio obo belai khanangai wansuk janai kokse belai serious kokse ang sananai makhe osungsani srapsana tuise sing asik belai khe serious ke wansukna nango hongke osungsani thinango buskango sini thinang manago klaiyawi pohoro tongna bagui sing khasik layu hingke corruption ni birude sing pasa layu hingke khajani takukte bhuksong sini o phola molbrom brom tongnai o pholao jepro singno tui dulnai rok corruption khlayo political daw apro sing siring tongnai de sini pholao political system hapai mani system corrupt ongmani sikla rokno soi elampakni kokbai tisaya ongmani borokno pun snamui tonimani mothao kamajak borokno zuriyawi rangni kokno simino zurimani sini mothani thinang derajak siklarok mothao yapri selia monakjak mathangjak mani kokno saimanya borok mothani leader ongkha rangri borom sakni musungtui mothano tuidului mera rokno kamariwi paibekha master okhe reverend manna bagui simi khasik laijak theology degree nawi kutung khe chairo asuk laijak pholao kamajakno naitungna phano mungsapon ongjagya khoroksa mera kamai thangpano mungsapano ongjagya phiaba naitugo borok borom simi bumung simi system asikeno korobongkha rangni beparo boromni beparo hongke time to time se phia pholao kamajakni bagui time kisapano kuri pastor khe office ni head evangelist khe office ni clerk ongkha borokno tuidulnai supreme leader hingke asai katal ongjagya borok se ongkha yang motha ramchawi thangte tongo poito khlainai rok soi elampakni kokbai toira logya ongte tongo mothao sumsoni kok mathangjakmani kok kaitini judgment no tui kok sajakma korikha borokni khunju motok tui kok simise sajak laisio bomung simi christian mathangjakmani kokno saimanya kabangmano ongkha korop kaitini samungobo borokni wansukma habui korop khlaikya system no korop khlaikya corrupted system korop borokno asaidio amahai borok tuidul khe pun sramui paibayo pun asaidio motha soi kaitini songjak mera muriknani yago tongna nango yangle rang ganang kolok kotoni yago se klaisio abrokno pohoro tubona bagui ang borokni bomung rikha CGP Christian je musungtui pal phaidi singtini kaisuku kokno tui wansuk laeno number 1 elambakno ayang khe ubrum jabrum khlaimani tinio kwbangma mothano tuidulnai sak sukol secretary ongthung eba sukol dikon phanongthung eba chonghor pastor phanongthung borok elambakni kokno ayang khe ubrum jabrum khe firingo tei mothani borokno pholao toira logya khe harsari tonio kaitini kok thaino bejo khe sawi boni kokno khnarewi tonna nayo tei bandewi tonna nayo borok kaitini kokno hatini dam korui mani haikhe phalo kaitini kokbai compromise khlainani bagui phirengei payo omahike no truk khe motharok kaitini kokno saknangya kaitini kokno compromise khlaite tongo elambago singnugo 2 Corinthians chapter 2 verse 17 borok kwbangma kaitini kokno hatini mani klai haike phalo sing abahaya tamke kaitor singno rohorma bai sing bini buskango khasutrangkhe kristoni mungui kok sao wansukdi khajani tahokte bhuksong sing poito khlainani bisingono mothaono kaitini kokno damkri haike phiringnai tongo mothani borok amono saimanya hingke sing kristoni meraya
sing pun khai thangano pai thago a pun Kristoni mera bai sakak jagano bisikse kirima singsa ongno aboni bagai sing elambago hemi se manja phiaba sing elambakni kokno tui compromise khlanyani belai kheno sengkha mothani leader rok tuidul mani hamya sayani bagai mothani leader rok ni bisingthi o tongmung hamya sini bisingo phaisok paikha obonongkha corruption number 2 nokphang khorok ni seleng ongmani tabuni jorao leadership omai phaisok paikha kristonobo oriktharo tei sengsani phan swarnobo oriktharo elambago srais teke sao mathai soini sokbiso ningkai tini seleng ongtutui rang puisani seleng ongai manja tinio omai keno sini leader rok paskango tongne rok borok rangrini seleng khate uiton mani no phunugo rangrini kokno simino sao rang khanani kokno simino sao prosperity gospel mothao pai hapaikha tei bornon nugui motharokbo member rokbo sringkha kaitini hani bagai wansukmani lekrikha kaitini kokni bagai wansukmani lekrikha pholani kokno tui wansugnai belai krikha phiaba rangrini uklogo simi rangrini bagai beba khlaimanai simise tongsio saimantei saimanya uino kwbangma borokno kwbangma boito khlainirokno nokphang snami paikha rang puisano ar rang puisani uklogo thangte kaitor bai asikeno haksalkha abo saise manliya motharogo thangka kebo ar rangrini kokno simise salaisiwo obono simise hamjak laisiwo singno a prosperity gospel singno Kristo bai haksal khlainai petwa samnai tei pun sami painai number 3 elambak porinano sak nangjagya ongmani tuiphangrok seler saka phurungmung simise kwbangma tuiphangrokno saka kok kaham sao bisingoke borok elambakni kok bai kwrungjagya elambakni kok sajagya borni tomung ageo tongai phaimani takjak matanyo khulumai phaimani a tomung rok sudase borok tuilai tongayo ageo je khulumai phaimani a tongmung ageo je khlai phaimani a osaini tongmung kwbangma tomung hamirokno borok tuidului narigi tonijak mathangjak mani kokno suda borok saimanya phiaba sakni musungtui mothano kok khnari tonnanle belai kheno musungo hosea saini soyotamosa simung kurini bagai ani borok komorkha ni sao kwbangma borokno kaituni an knowledge kaituni a wisdom kuriti tui kaituni kokno sana sengo mothano tuiduno nayo phiaba mothao je tongnai rok borok butua khao kaitor bai haksalongo serious kriyongo awni bagino sini borokni motha belai kheno pathetic obostao phaisok paikha borok kaitini hani bagai wansoi manliya borok kaitini samung tangnai no bujai phano manja kaitini samung tangnai no hamyamang khlanyani nayo hamyamang naitugo susibalam simen naitulai tonglayo phiaba o kaitini samung tangnai bo bisike sacrifice khlai phai abno borok ki hisapano wansoi phano naiya kebengi simise tongo kebengi basai simise tongsiwo tamni hinba sing elambakni kokno saimanyani bagai abono aro singyarung sujageni bagai pholani samungno sing bujai manja phola katharno sing sini manja kaituni samungno sing sini manja kaham hamya saimanani gyan sinaro phaiya nobar jayang sip ayangono sing thango number 4 ayang uyang tikhe buino ya phao sobui tonna naimani oborok ongkha sakni kokno khnarana bagai borok kwbangma borokno songo kwbangma borokno call khlayo kwbangma borokno group hodao borok a grupo omahino sao boni kokno narina bagai boni kokno influence khlanya bagai te khoroksa borokno snamo te khoroksa borok bai boni kokno sariwo omahike borok sakni kokno khnare oi tonnani musungjago motharogo te mothani phatharobo oborok ten taimang tongo buini uklogo borok nangmang tongo kaitini samung tangnai uklogo borok nangmang tongo kaitini samung tangnai no borok hamya sabang tongo phiaba salcha kaitini bus borni sakao klai phainai omai CGP roni thinang salcha kaitini yago klainai kaitor bai borok salcha dadak sidak malainai borok mothano derari paikha borok kaitini samung tangnai no kha sabai paibekha kaitini samung tangnai no khok musungtui bokha musungtui jehai musungtui abahaino borok wansugo te a wansuk mano khlaina bagi borok dol bodol snamo kol khlayo tentai layo ipi saini 15 o kokno sao hamjak mung ganang khe kokubui masathai obono sini leaderokni thani ukrikha kokubui salaliya kokta talno borok khoroksa te khoroksano salayo te khoroksa no sao omahikeno sing te khoroksani poti sini naharmung wansumung dera oi thangmani sing nugo motharogo aboni bagino deramung phayo kokubui no salayani bagai backbiting belai ke sing khlailayo backbiting singasi ke khlayo leader okno hamya salayo leader no hamya sanai motha dera oi thangmani bo sing nugo number 5 sikri sokro khlai buino kok khanare oi tonmani omahi leader sini motha bisingo phaisok paikha
Obrokno political system ni selektebo kirima singsa. Borok mothano corrupt khlaite tongo. Mothano gunchati gunchawi borok pilar sabai painani thongla sabai painani naitongkha. Borokno dakte romui maina hangkake borok mothano derare paibainai Kristoni phasingo tlang lak phia boni uklogo se tlangai thangbainai. Sikri sokrok khlai bunyoko khanari tonna naimani abo belhai kheno kirima singsa. Mothano sing sini sakni musungtui sini je hei musung sini sakni phaidani bagai sing motharokno kok khanari uiton manja. Phiaba tinio kobang malidarno sakse Kristoni jaganawi sakse mothani founder mothani bokhorok hinui sawi mothano ja musungtui je hei khlaina musungtui kok khanari ton mani sing nugo. Kok laisa thaisa bonokaroi khlaimaya omahai jagao phaisok paikha amahai lidarokni bisingti. Phiaba motharok kaituni phasingo kaituna tui serious yangui thango phiaba khoroksa lidarni uklok simise khasiglayo abo singno mathangjakmani phasingo tlanglak. 2 Timothy chapter 1 verse 7 tamosa tamni hinba kaitur singno rimani phola abo singno bukha kusu khlaya. Bini phola singno belai kheno phancheriwo hamjagriwo phia saksoi mandiwo. Oro tamosa kaituni phola bukha kusu khlaya ni sao. Bukha karak te bukha kotor khlayo ni sao. Sing sikri sokoro khlaijagai sing bunyuklogo himnaniya. Soi lamaya hangkake soi mera muriknaya hangkake boni sakni musungtui simise ongoi tong hangkake sing abno kiri thaikri sikri sokoro khlaijakmaya globo. Number 6 poitono samungsayao nangmani tatal sojini samurok te pholao sotor podor khlaimani rok sing kwbangma jagao nugo. Kristoni amungno tatal jagao thepawi sakni labni bagi sing kwbangma hamya hamrimani no sing nugo. Kwbangma hamya hamrinai rok sakno borok kathar haike phunugui borokno surikangkai special rang kwbangma borok adai khlaimani sing nugo. Matthew chapter 24 verse 22 tamsa paithani salo diari phatar rok basawano. Diari phatar rok basanai hini samani abo phatarniya abo mothao Bible naja Christian no basai phainai borok diari haifano phatra. Kwbangma wanama singsa samung khlai phunungnai phiaba elembakni kokbai gothoge hangke ning aro ta thangdi. Elembakni kokbai gothoge hangke ning aro ta thangdi. Lamase korobano a CGP rokbai. Number 7 tuifang rok takjak motaino surimani. Omai jorao phaisok paikha sing Christian rok murti tagai khulumya hingpano pholao sing takjak motaino khulumna singkha. Pastor rokno Kristoni slaibo kotor khe bolai mani phaisok paikha eba khe post kotor rokno eba khe leader kotor rokno rangri ganang rokno sing Kristoni slai kotor khe borom khlaimani nukjagui phaikha. Phiaba abo singno takjak matani phasingo se tlango. Christose sini bagui thiyo te kebo phano sini bagui thiya. Mothani founder panong thun mothani jotto hai sakri ganang kotor panong thun pastor songhor panong thun bo sini bagui thiya. Sing Kristono se bori thai te Kristono simise jotto nislai bolai thai boromri thai. 1 Corinthians chapter 1 verse 13 tamosa Kristose sini bagui thiyo bose sini bebak aboni bagai sini yaphang busukle Kristo simise bonokarite kebo phanuya. Number 8 mothano bepar thingmung haike khlaimani. Kaituni samurokno bepar thingmung haike khlaimani rok tabo kwbangma jagao no sing nugo. Sing sakno belai khano kaham Christian kaham samung khlainai hini sing dabi khlaio. Phiaba kwbangma borokno mothano sakni mungni bagai simi frame ni bagai simi borom manna bagai simi khasigei tongo. Phiaba kaituni hani bagai pholani bagai hingkake kisapano wansungmani kri khanangmani kri. Thik jorao borom manale musungo kusugo kanale musungo position manle musungo rangrinole mana musungo. Phiaba kaituni mothano se saknangya khlaio. Kaituni hani bagai mera kamajakni bagai wansugyawi kaituni kokno kaituni mothano saknangya khlaio. Matthew chapter 21 verse 13 Jisu Kristo sao kaituni nok surijaknai nok hongnai. Phiaba sing aro dagai bothop se snamsio. Khoroksano simi rangri ganang rono simi number 9 kotoma kaham pirbungno saknangya ongmani. Noro khata khanaka dikonse prosar ta khlaide hine. Noro khata khanaka dikonse kasu beksajo visit ta khlaide hine. Noro khata khanaka kwbangma poito khlairno so-called leader rokno kotoma gaham ta pirdi hine hinjakmani. Khata khanaka norok beksajo visit ta khlaide himani. Khata khanaka norok ama kaitino kasu marok kutukjakmani. Abo belai kheno phaisok paikha kotoma gaham pirmani se hamjagya omai Christian leader tongo. Kamajarni bagai bokhanangya ongmani te buinobo bokhanangya khlaibani abo mothano thuimung phasingo se tlango. Taboni motharok ba omahai nong khable prosar se khlaileliya
kothoma gaham se pirlia khorsa borok backslide dongibo singnai korikha wansungnai korikha Matthew chapter 28 verse 19 srai srai sau thangli sagri snamdi kamajaro no naituna ni kokno saw khajani takhute boksong tini o sungong tong o CJP ni kokno tuinai sing baskango kaitor jorari pikangke o CJP ni tebo parto bui phayano phiaba norok sojak tongdi pholabai compromise ta khlaidi kaitini kok bai compromise ta khlaidi a 5 solas bai compromise ta khlaidi kaituni khairoma simino poito simino kaituni singsasa simino elembak simino te Kristo simino ak kaiba kok bai ningkra khe basa wile ma tongnai koroksa Christian mathangjak mani bo a kaiba kogono abono tui sing kisi sapano compromise khlaitai gri kaitor norok jotono a corruption yakni a hamini yakni kate ui tongna bagi phandi